ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? Hello guys, assalamu alaikum. Keén asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onorar uggwá video loi aiyí ze video gán onorar dar fosondida singer Ruhal Khanore loiyóne. Guys, giyói de háli ói te tar kissú fuañijja fuaindor loiyóne te mulakat gorédde, te Canada zargói de erimma kissú video añára social platform ot ehón dekír. Guys, aijjar video gán yiánolla banaidde, e Ruhal Khan hoó de fua íbaye añárar Rohingyar community r mazé music industry bodoli diyé. Tar mani añí yián hoitó saidde ze Ruhal Khane añárar Rohingyar community r mazé music hoó de íba te abar notún gorí create goijjé de, te abar notún gorí banaiyé de. Kiyólla hoitó sailé añárar Rohingyar community r mazé music hoó de íba noddó accíl. Yar age accíl de íno, horimma accíl yían onora becók bála gorí zanon ze music ín añára 10 zonor sámote fúni no faittám, thirining thirining gorát tákito, ultha fúnile añára nizottú nize beizzoti feel óito. Ar bairor maincé zodi Google ot ba YouTube ot ba onnanno platform or mazé Rohingya music buli hoi liki marile horimma music ín aito, zeéñtte Ruhal Khan e social platform ot no accíl, en time ot horimma music aito. Onora becók zanon ze music or harone añára zeçé beizzoti óitam, ze music or harone añára zikká ikká muk dehái no faittám, ze music or harone añára ziyót iyót ei music ín fúni no faittám, Rohingya gan buli hoiyóne añára ínore dabi dú gorí no faittám, haron ín erimma gan dúa, ar zonor maa boinor tola golar agagura nam dóri óne bóle gan gaitó de. Toh guys, añí ínor hotá no hoir, añí hoitó saidde ki Ruhal Khanore loiyóne. Ze Ruhal Khan yar bútore uçíyone, ze Rohingyar music industry direct bodoli di félaiye, te zerimma fosondida noya noya level or e digital zugor gan, digital zugor zobana loiyóne, ze tal bazana loiyóne, ze gan ín, ze music ín añárare dahaiye, añárare fúnaiye, añára ín adibon bór mone rakíyum, tar gano ar tareyó. Haron talla buli music industry bodolle de. Zodi te no uçíto, ar noóite añára aitto laibbor thiririn, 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 thiririn ma táki zaitam boi, ziyán sóiyi hotá. One nize ekkán comment goron, onottún ei midiling gan ín keén lage? Bout midiling gan cúndor asé. Kiyólla hoitó sailé, thanda thanda boyar hoino gan gai de, íba to midiling loi gai de. Íba hon dóronor gan gai onora son. Te to honó dinot do ar zonor maa boinor tola gilor nam dóri gan no ga. Bout singer ín asé ze 500 zon singer olla buli 100 singeror bodnam óde. Haron 500 tiya, 100 tiya, 1000 tiya dile mottor te ar zonor maa boinor nam dóriyóne gan uggwá banai diyóne social platform ot tuli di félaibo. Tuli diye mane furai giyói ya, íba Rohingyar gan ói giyói. Guys, onora Ruhal Khanor ó Arkan gan ekkán fúni son. Onora bout kiyé fúni tákiban. E Ruhal Khanor ó Arkan gan íba loiyóne gura Bangladec toltolaiye ar gura Bangladecor media channel or mazé, mani news goré de channel or mazé e gan loi news goijjé horimma buli hoi faro né. Erimma uggwá Rohingya fua, Rohingya camp or mazé uiththé, te uggwá gan gaiye. Ze gan or mazé Rohingyar hoctó, Rohingya decor mazé wafes firi zaite uggwá saádde, otóba Rohingyar e zomi, bidha, gór, bari félai aiccé de erimmar hañdani bekkún gan or mazé dhúkai asé. Zodi gan zodi diyan di fúniyóne, zodi buzé de óite gile, erimma buli hoine news goijjé. Asóle yián sóiyi, kiyólla sóiyi de hoi faron né onora? E gan or mazé íte duniyar e Rohingya zedún duk faiye, ín bekkún gan íba mazé dhúkaiye. Gan íba dhúkai fore ar gan íba zehón social platform ot upload goijjé, duniyar de toltolaiye. Gura Bangladec haipé hoidde ó Arkan gan íba loiyóne. E gura Cottogram or mazé 2 lombor trending or mazé accíl e ó Arkan gan íba. Toh guys, añí onorare yián hoitó saidde honnán. Uggwá fua, Ruhal Khan hoiyóne uggwá fua, ze fuaye gura Rohingyar community r music industry bodoli di féla faijjé. Te añára ki gorídde? Añára yó bout kissú gorít fariyum, zodi añára goittó saidde óite gile. Añára adadi fotor mazé zaine tíyai zaigói. Añára adadi fotor mazé zaine tíyai zaigói. Honokkán ham, honokkán ham oddók goríne tíyai zaigói. Furussaf no foóñsibar agottí añára hár mani zaigói. Yián óilde añárar bodda komzuri. Ruhal Khan hoó de fua íte just guri guri mic loiyóne de te VDP goijjil, guri guri mic loiyóne de, mic sára, ete camera loiyóne, te gan banaiyóne, social platform ot upload goijjé, aijjó gori ítar YouTube channel or mazé asé. Íte foila cúru óite boro boro drone, boro boro camera, boro boro maincór át accíl de, erimma hono no tákti. Teyó añárar dhílla gurattí óite dhoóñr óiye de. Teyó cúruttí óite struggle goríyóne aiccé diya. Toh guys, añí onorare eddúr hoiyum de, one onor life or mazé ziyán goittó son, yían furussaf gorí baade tíyaiban de, oddók fotor mazé tíyai no zaiban goi. One zodi tíyaiyon, tar mane one hári giyón goi. Hári to no saiban, one yó to Ruhal Khanor moto uggwá morot fua. Étolla hoidde, one ziyán goittó saiban, yían hámaka onor moksód furan gorí one sáriban. Haron moksód fura gorá hoó de íba morot fuaindor kabiliyot. Toh guys, añí just Ruhal Khanor loi onorare mesal diyí de. Onottí onor moksódoré hoddúr gorí furon goríban, yían óilde onor daitto. Guys, hás gorí onottí Ruhal Khanoré keén lage, ar tar music, tar gan ínoré keén lage, ekkán gura gorí comment gorí aibá. Te honó feresta no de ki, taré gura duniyar maincé fosón goríbolla. Te yó insán, taré yó kissú maincé fosón goríbo, ar kissú maincé fosón no goríbo. Yían óilde sábabik. Yían one onoró son, onoré yó kissú maincé fosón goríbo, ar kissú maincé fosón no goríbo. Kiyá? One yó uggúa tarár moto insán de tálla. Insanoré insane dei no fare, yían óilde sóiyi hotá báiyain ókkol. Te aziyar video gán eddúr, onoráttu saiyóne bála lagile like, comment, share gorí onorá fañsé tákiban. Aññí lele video ar anat tákim, onorá bekkúnore ge fán fán. Guys, eddúr video saiyóne dilottí cúkuriya. Assalamu alaikum.